Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws yom, hnub no tau los thaij xeeb has ob tug me nyuam ntsuag nyuj rau peb sawv daws tau saib na. Tus no yog tus nyuj yuav tshiab tab sis tus no hu ua tus nyuj loj. Tus no ib nyuag loj zog ib tug na. Tus no yog tus thib ib. Rau qhov ntawd ib tug tus thib ob khi tom no na. Hmo no kuj yog zoo sij hawm kuv tau los muab thaij rau peb sawv daws tau saib ua kev lom zem na. Tus tom no tus thib ob na, tus tom no tus nyuj zoo nraug na. Tom no tus nyuj zoo nraug tab sis mas yawg kuj ho pub tus loj kuv xub hais ntawd ua ntej ntawd. Yawg pub tus ntawd nrau tus tom no ces yawg tsis tau pub tsis tau txhib, tsuas kaw pub zaub ua dog dig xwb kuj tsis tau puv thiab, tab sis yog ib tug nyuj kub zoo plawg kuv mus thaij rau peb sawv daws tau saib yom. Thaij tus ib no ua ntej rau peb sawv daws sib cog saib ua kev lom zem ua ntej tso. Tus no na yog tus thib ib na. Yog tus nyuj no kub zoo ib yam nkaus na, tus no kub los kub txha, kub ntseg, tus tom los kub ntseg, tus no kub ib nyuag soob zog tus tom thiab kub ib nyuag lus zog, tus no yog tus loj na. Coj nej los mus saib yim tes taub hau tej. Tuav tes xwb ces muab tsis co na. Zam txim rau sawv daws yom. Xuas koob thaij me thaij xwb ces mus kev thiab ces co co na, los thaij ua si kev lom zem xwb. Nej los mus tsom yim tes taw taub hau tes taw los kuj lub nqws npo li no na. Tsom noob qes qau rau nej sawv daws tau saib tib si. Yug, yug kas yug. Nej pom no. Qau no noob qes kuj tsis loj na, me me no pom no. Tus nyuj zoo nkauj kawg kiag li thiab na. Tus nyuj zoo nej pom no kub los kub txha kub kho kho no tus no na. Qhov no kuj hle kawg thiab tus no yim pliaj tsis muab nws nto plaws pem nkib kub na, rau ntawm sab nraud lawm. Tus nyuj pob ntseg me me. Yog, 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 yog. Yim pliaj los nto plaws qhov no na, yim pliaj nto plaws qhov no yim xwb qwb. Kuj nyob hauv nkib kub no, hauv ua tais tais no kiag. Xwm kub ces zoo npaum li qhov nej pom no na. Coj nej los saib rau lub yim nrab qaum yom. Lub yim nrab qaum nyob kiag qhov no xwb thiab no na. Twb tsis tau ib dos ntawm qab ntsos no na. Zoo zoo tes taw loj nteev lawm thiab ntag, kuj tsis siab npaum li cas tab sis mas nyuj loj tus no. Tus nyuj nyiam sib nraus tshaj plaws thiab paub kub kawg na, yog ob tug nyuj no yog ob tug me nyuam ntsuag nyuj xwb thiab. Nyiam sib nraus thiab paub kub tas zog na. Tes taub hau zoo li qhov nej pom no yom. Tsis tau muab me rub seb ho muaj li cas yom. Twg nyiam los ho nug tau, yeej sij hawm rov qab tuaj rub los rau nej sawv daws tau saib. Rau qhov tus tswv los kuj ua hauj lwm lawm thiab ces kuv muab tus nyuj cab tawm kuv tau thaij nej sawv daws tau saib, tus tswv tseem ua hauj lwm tas zog twb tsis los nrog nyob ntawm nyuj no yom. Tus no ko tw los kuj zoo kawg kiag, ko tw ib nyuag loj zog xwb tsis ua cas ne, ko tw no plaub kuj ntau ntau li no yom. Ntawd tus no yog tus loj, tus no ntshe muaj laj dav ib mev, ntau los ib mev 80 rau yav na tus no na. Qig taub tsawv kuj tsis siab siab npaum cas tab sis twb nres nres tshav khov khov ntag na. Leej twg nyiam los txog siab deb tuaj saib na, nyob ntawm Noom Haj Taib no na, phooj ywg Xeeb Ham na. Kuj yog ib tug neeg nyiam nyuj thiab tus coob coob tus kawg kiag thiab, kuj ua laj ua kam thiab ces pub tsis tshua txaus. Ces nyuj kuj nrau tab sis nrau tsis tau pov khawv, twb yog muaj ob tug laus nyob hauv tsev pab pub xwb. Nyuj tseem ho nrau tsis tau pov khawv heev los nyuj tseem mos thiab cov laus pub ntau xwb tsis tshua khoom cab thiab ces nim no hnub no kuv xyeej sij hawm kuv thiaj tau los muab cab tawm thaij rau peb sawv daws tau saib ua kev lom zem yom. No kuj yog ib tug nyuj nrau zoo na, nrau chob chob thiab kwv lawm na tus no na. Tus no kuj yog ib tug nyuj cab txog twg nrau tag nrho na, me nyuam ntsuag nyuj xwb tab sis mas nyiam sib nraus tshaj plaws na. Rau qhov ntawd kuv coj nej los mus saib rau tus me sab tom no yom. Tus tom no yog tus Xeeb Ham tus me nyuam nyuj zoo nraug na. Tus no yog ib tug nyuj xim los zoo tshaj plaws thiab kub los haum tshaj plaws na. Tus no ko tw luv tsawv na tab sis mas plaub tw hle tas plis plaub lawm xwb. Tus no kuv twb thaij thaij ib zaug tso kuv tus YouTube rau sawv daws tau saib lawm yom, sawv daws kuj nug nug, hnub no xyeej sij hawm kuv thiaj rov qab tau los thaij rau peb sawv daws tau saib ua si. Ib tug me nyuam nyuj yog tus no tseem mos mos ab xwb thiab tsis tau pub rog na, cev zoo tshaj plaws na tus no na. No nto los ces yeej tsis poob 1 mev 80 lawm thiab na tus no na. Nyuj loj cev zoo, tes taw zoo, pwg zoo na tus no, taub zoo kub zoo ib sim neej na tus no na. Puab ciab twb tsis zoo npaum na. Tus no twg pom los twg nyiam, twg pom los twg nug na. Thiaj rov qab xyeej sij hawm rov qab los thaij rau peb sawv daws tau saib. Thiab puav leej yuav tau ob tug ntsuag nyuj no twb cov yim zoo zoo xwb thiab na. Thiab nej los mus saib yim nrab qaum, yog yim nrab qaum ces nyob kiag li ntawm no, twb tsis muaj li ib nyuag dos ntawm qab ntsos no. Plaub ntxhib khuav na tus no na, plaub ntxhib khuav. Muaj ob lub yim pob ntseg ze ze ntawm qaum kub, phaj kub sab tom pem no xwb tsis muaj yim. Ntawm no xwb qwb na, ob tug no puav leej tsis muaj yim xwb qwb. Yim pliaj nyob siab siab puag saum no, kuv muab khi siab tsawv na, rau qhov yuav mus nrhiav phab ntsa na muab tus loj khi tod tsis muaj chaw khi ces kuv muab khi rau qhov no yom, ces thaij peb sawv daws tau saib. Yog ib tug nyuj zoo nkauj thiab cev zoo tshaj plaws na tus no na. Duav ntev nqa lawm na tus nyuj no, cev yiag na, tes taw los zoo, xim los zoo, txho dub dab txheeb tsawv li qhov nej pom no na. Xim zoo zoo, ob txwm kub xwb ces puab ciab twb tsis zoo npaum na. Nyuj kub zoo tshaj plaws na, leej twg ho tseem tab tom sam sim nrhiav nyuj no ces tuaj saib ob tug no los tau na. Phooj ywg Xeeb Ham nyob ntawm Noom Hej Taib no na, nyob Noom Hej na, ob tug nyuj nyob rau Noom Hej na. Twg tab tom sam sim nrhiav nyuj no tuaj saib cov ntsuag nyuj zoo zoo nkauj na. Nws kuj lub siab xav kuj tus tod kuj tsis tau tham, tus no yog twg twg nyiam no ces muab li 2000 tej zaum 2000 2000 tawm tej zaum yog tso thiab na. Tus sab tod los tej zaum 2000 2000 tawm yog tso thiab, nyiam tus twg los tham tau tib si na. Pliag kuv mam muab yog tus npawb xov tooj tso no rau nej sawv daws tau hu yom, yog leej twg ho nyiam txaus siab yog ob tug nyuj no los hu nrog yawg tham tau na. Nyuj ces yog cov zoo no xwb ces peb mus nrhiav ces tshwj tshiab ob peb phav, yog nrau txawj lawm ob peb phav yus yeej tsis tau na. No ces nyuj kub zoo lawm na, peb pheej nyuj kub zoo nyuj phab nrab lawm ces tseem nyob ntawm luag los yog yus nyiam yus luag tsis tau thoob qas muag los luag, yus yeej muaj mus hais thiaj tau ntawm luag na. Ho nyuj zoo zoo li no tsis tshua muaj lawm na. Cov ntsuag nyuj kub tsa tshuab vwj vos kub haum haum li tus no ces nrhiav nyuaj lawm thiab na, phooj ywg na. Tawm taub hau noob qes yom. Yuav kaib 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 kaib. Kuj zoo li qhov nej pom no na, tawm taub hau ko taw na, tsom rau tes rau taw na sawv daws tau saib. Tes no na, kuj nyuj tes taw loj nteev lawm thiab. Ib tug nyuj zoo nkauj tau no na. Tej nyiam no txhob siab deb, hu tuaj nug tau na. Dhau qhov ntawd kuv rov qab coj nej los saib Xeeb Ham tus nyuj thib peb na. Tus no yog ib tug me nyuam ntsuag nyuj yog tseem cais rau tshav xwb. Tus no tes taw loj nteev rau tes rau taw tseem zoo zog ob tug loj los kuj yog na. Taub hau mas loj thiab pas thawj tshaj plaws ib sim neej na, nyuj mos mos ab xwb na tus no na, leej twg nyiam los nug tau tib si. Tus no ces nyuj loj lawm tus no na, nto nto los ces loj na. Yog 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 yog, nyob tshav xwb ces kuj los ntawm kuv, kuv ntshai tas zog na tus no na. Kuv yog ib dos txhais thiab na tus no na. Loj lawm tus no. Dhau ntawd mam coj nej mus saib yim seb ho puas laib na. Tus no yog tseem cais tshav yuag na cov. Tus tab tom sam sim nrhiav me nyuam ntsuag nyuj ces tus no kuj zoo nkauj tas zog thiab loj pham tas zog na. Tus no ces yog cov tsis muaj nyuj ces tab tom yuav zoo txhib zaub mus xwb thiab na, tseem mos mos ab tej yuav tsis tau nrau. Lub yim pliaj nyob puag saum tiaj nto khib kub no. Lub yim nrab qaum nyob li ib nyuag dos ntau nram qab ntsos li qhov nej pom no lawm. Yuav luag txog nram nruab nrab duav lawm. Yim xwb qwb. Yim xwb qwb nyob ntawm hlua tswb, yuav luag txog hlua tswb na. Cov nram hauv pliaj na, cov nram khib kub lawm na. Lub taub hau nyuj zoo, kuj yog ib tug nyuj zoo nraug tas zog, taub hau mas tuab thiab txhwj tshaj plaws na tus no na. Qhov ntawd ces tes taw zoo li qhov nej pom no. Tes kuj luv luv nqis npo xwb thiab ntag na. Nyob thaij hauv tshav tiag cais xwb ces kuv tseem ntshai ntshai thiab tswv thiab ces thaij rau nej saib no yog leej twg ho nyiam no. Tus no ces pub rog rog li ib me yim rau yav thiab na, nto nto los na. Nyuj loj na, taub hau tuab taub hau luv na, tus no pam thawj lawm xwb ntag na. Ko tw kuj loj nteev tab sis mas ko tw kuj nim no zoo zoo lawm thiab. Yog niaj hnub coj tuaj cais tshav ntawm ntug tsev no xwb thiab. Npaj qhib laj kab rau nws tawm. Qhov saib tom ntej no saib leej twg nyiam no hu tau, pliag kuv mam kom yog muaj yog tus npawb xov tooj tso hauv no. Leej twg ho nyiam li cas no hu tuaj, tuaj saib peb tus ntsuag nyuj na. Ob tug kuj yog muab kaw, tus no tseem muab tso tshav, yog kuj yog ib tug nyiam nyiam nyuj thiab, yug tib co nyuj zoo nkauj thiab kub zoo zoo li qhov nej pom no xwb thiab ntag na ib tsoom phooj ywg na. Cais nrog cov no ces me nyuam heev tag nrho xwb thiab ntag na, cov me nyuam heev no tseem pov thawj xwb tab sis cais ob plaub rau tus me nyuam heev no nrog tus heev loj no ces muag cov loj li tseem tshuav cov me na. Phooj ywg Xeeb no nyiam nyuj tshaj plaws thiab na.